Ног 2000 дыккӕгӕм азыл фембӕлгӕ Цхинвалы цӕрджытӕ традицимӕ гӕсгӕ райзӕрдийӕ ӕрбамбырд сты театралон фӕзуатмӕ. Уым уагъд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбонон концерт Хуссар Ирыстоны эстрадон артистты, афтӕ ма бӕрӕгбоны сӕйраг персонажтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы хайадистӕй. Здравствуй, Цхинвал! С наступившим 2022 годом! Горӕты сӕйраг фӕзуатмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты цины ӕнкъарӕнтӕ. Адӕм арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн, зӕгъгӕ, 2011 азы цыдӕриддӕр сфӕнд кодтам, уыдон сыххӕст кӕнӕм ӕмӕ зындзинӕдтыл уӕлахиз кӕнгӕ рухс фидӕнмӕ цӕуӕм. Икъаты Ибрагим, Харебаты Вадим, Гогинова Кристина ӕмӕ ӕндӕртӕ Ног азы хсӕвы горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн лӕвар кодтой сӕ уарзондӕр зарджытӕ. Ног азы ӕрбалӕудимӕ республикӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Дорогие братья и сестры, дорогие сограждане, к сожалению, несколько лет подряд нас природа не балует снегом, новогодним снегом. Но в любом случае я уверен, что это компенсируется нашим отношением к жизни, отношением наших сердец друг к другу. Сегодня праздник, когда мы все знакомым, незнакомым желаем счастья, желаем успехов, желаем самого хорошего в этой жизни. В этом году на самом деле нам удалось сделать очень много. И я думаю, что из года в год жизнь в Южной Осетии будет улучшаться. Улучшаться не только материально, улучшаться и морально, и духовно. И я уверен, что будущее абсолютно верно сказано будет счастливым. Счастливым в первую очередь для наших детей, для тех, ради которого мы живем, для тех, ради которого мы работаем. И я уверен, что мы каждый год с новыми успехами будем встречать Новый год. Дорогие друзья, дорогие братья и сестры, с Новым годом! Счастья, успехов, радости всем нам! Паддзахады сӕргълӕг концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн балӕвар кодта ногазон конфеттӕ. Зарӕггӕнджытӕ сӕ концертӕй не мбӕстӕгтӕн балӕвар кодтой ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Традицимӕ гӕсгӕ концертон программӕйы фӕстӕ уыд ногазон салют. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.